kebanjiran guys. Ini mau menuju ke kalinya guys. Sebelum videonya dimulai, tekan tombol subscribe dulu, karena subscribe itu gratis, tidak dipungut biaya. Subscribe sekarang, gue hitung sampai 3, 2, 1. Terima kasih yang sudah subscribe, dan jangan lupa tekan tombol loncengnya. Selamat menonton. Lagi naik ke jalan. Sama rata guys banjirnya. Tapi kalau kanannya tuh sebelah kanan mah nggak banjir guys. Satu. Kalau sebelah kiri dan sini juga. Apa? Dia ngeblok anjir. Panteng doang guys. Halo guys, welcome back.